Gara-gara, Tita Buwaki, tsaka Lalamig si Papi. Tito Dixon, Tito Joseph. Tita Jenny, tsaka Mama, Tita, Ibu, Kaya ako. Jet, Anong gigibuhan mo kay mama pag uli? Love. Love. Tapos mataid ka kay mama. Pagturog. Apo. Si Lula, naman. Si Lolo, duman sa taas. Si Lula, mato sa taas. Tita sa baba. Opo. Kitang tulog ni ate. Ano na? Kita lang tulog. Ano po? Mabasa. Opo. Balik mo yung kape ha. Daan mo na. Sabi ko, kuha ka lang. Hindi ko sinabi milpitin mo. Sabi mo naman yung chat ko ha. Ano na? Mama Pindot. Hindi magpindot. Kaya yung ano baka. Kasi magayon, palan. Kasi kamukha mo. Mama, saka si Papa, saka si Ate. Mm. Opo. Yeah. Kasi ang mas love mo. Mama, saka si Papa, Ate, Lolo, saka si Jason, saka si Lola, saka Tita Josie, Choco, ni Tita Regala, Kuya Kulit, Kuya Maki, saka Tito Marion, saka Kasi pa. udah. Si ano? Si Tita Badang. Tita Badang, Zaren, Kasi pa, si Tito John Pio. Si Tito Menard. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Si Tito Menard. Tito Malo, Si Tito Menard. Tito Agipo. Rodolfo, Pen, Lolo Pio. tayo. Di ko alam. Alam mo alam? Kiss mo daw si mama. Kiss mo mama. Kiss mo si mama. Love you. Miss you. Ito.